Good morning student. This is Miss Nahid with you. كل سنة وانتم طيبين. أولا عام سعيد عليكم وترم جديد أفضل وأحسن وأنجح من الترم الأولاني. أنا هشرح لكم Macmillan جريد 5 أحلى جريد عشان بنتي فريدة في جريد 5 وهشرح لكم يونت 6 فبليز open your book. By the way الليسن ده based on a true story حصلت في القرن 19 فعلا ودي قصة حقيقية وجايبين هنا انترفيو ميتينج مع some famous person وهو بروفيسور كبير بيتكلم عن اللغز ده. الدرس ده بيعلمنا ازاي تعمل انترفيو اللي هو الميتينج اللي مع some famous person قد يكون فوتبول بلاير ساينتست بروفيسور يتكلم عن حاجة معينة ويسألوا المذيع فدي كلمة انترفيو فهو الليسن على شكل انترفيو. The mystery of the Mary Celeste mystery أخدتوها في الترم الأولاني اللي هي الحاجة unknown أو غير معروفة أو very strange we couldn't solve it or to find solutions يعني حاجة لا يمكن إن احنا نعرفها أو شيء غامض لغز أو شيء غامض. اوكي ميري سيلست. ميري سيلست ده اسم الشيب. هنشوف دلوقتي في الليسن ايه هي ميري سيلست. جون براون has a program on radio. جون براون ده اللي هو المذيع عنده برنامج on radio. He interviews people بيقابل الناس who have interesting things to talk about. Interview يعني مقابلة يعني meeting with some famous person زي ما قلت. والانترفيو دايما بينقسم إلى حاجتين interviewer اللي هو المذيع أو المستضيف وانترفيوي اللي هو المستضاف اللي هو الشخص اللي احنا جايبينه نسأله أسئلة اكترز زي ما قلت بروفيسور ارتست وات ايفر. فانترفيو دايما بتنقسم إلى قسمين انترفيور وانترفيوي. اوكي who have interesting things to talk about. This is his interview with Professor Dent. يبقى الانترفيوي هنا عندنا اللي هو بروفيسور دينت. الانترفيور اللي هو جون براون المذيع. Dent studies mysteries. دايما بيدرس الألغاز. He talked to John Brown about the mystery of the Mary Celeste. اوكي هنا بقى الديالوج أو الكونفرزيشن أو الانترفيو اللي between John Brown and Professor. Welcome Professor Dent. بيرحب بيه. You are here today to talk about the mystery of the Mary Celeste. أنت هنا عشان تكلمنا عن Mary Celeste. Yes, John. People have tried to guess what happened, but nobody has solved this mystery. It is very interesting. ناس كتير حاولوا إن هم يحلوا الميستري ده أو اللغز ده, but nobody can solve it. محدش قدر يحله. Solve يعني يحله, وعكسها unsolve. هكتب لكم بعد كده الكلمات في list. Okay. Okay. Let's begin with what the Mary Celeste was. كانت إيه هي Mary Celeste دي؟ قالوا Mary Celeste was a ship. كانت سفينة. It had two masts and it sailed across the Atlantic Ocean in the 19th century. Okay. So هي كانت عبارة عن سفينة فيها two masts شراعين. Okay. وكانت بتبحر في الأتلانتيك أوشن المحيط الأطلنطي في القرن ال19 19th century. On one voyage اللي هي رحلة اوكي بس في السي. So it's a long journey by the sea. Long journey رحلة طويلة بس بتكون في البحر. On one voyage something very strange happened. في رحلة من الرحلات البحرية دي حاجة strange جدا حصلت. When was this؟ كان إمتى؟ It was on the 5th of December 1872. الشيب called century يعني القرن. ship called the دي جراتيا. كان في شيب اسمها دي جراتيا found لقت الميري سيلست in the middle of the ocean واقفة في وسط الأوشن المحيط. What was so strange about that? So إيه اللي كان غريب يعني؟ قالوا well it was just floating. كانت floating there. floating يعني تطفو عكسها sink تغرق. So كانت بتطفو floating. الكابتن of the دي جراتيا اوكي عمل ايه signaled to Mary Celeste but there was no reply. عمل له signal يعني sending a message. دي دايما لغة بين الشيبس اللي موجودة في البحر. بsignaled يعني بديله message sending a message to him for any reasons يعني لأي سبب كان. فsignal يعني sending a message to the Mary Celeste but there was no reply. ما كانش في إجابة خالص من الميري سيلست.
What did the captain do then? عمل إيه الكابتن بعد كده؟ He rowed over the Merciless okay with 3 other sailors. rowed يعني جاب بوت تانية بالأورز بالمجداف وخد معاه 3 sailors واتجهوا ناحية الميرسيلس عشان يشوفوا لما عمل سيجنال ما كانش فيه ريبلاي ليه، ما كانش فيه إجابة ليه. They climbed they climbed aboard the ship. قفزوا على السطح بتاع الشيب and that is when they discovered the mystery. وحينئذ اكتشفوا الميستري. What did they find؟ لقوا إيه؟ It was very quiet. كان فيه هدوء شديد. They searched بحثوا the ship but there was nobody on board. كانش في حد خالص في السفينة على سطح السفينة. The ship wasn't damaged ولا كانت broken ولا فيها damage ولا أي حاجة. Okay, and there was plenty of food وكان في مزيد more food and water. What did they do next؟ عملوا إيه بعد كده؟ البروفيسور بيقول This is where it gets even more mysterious. ده خلى في حاجة more mysterious موجودة، مزيد من الغموض. They went to the captain's cabin. روحوا للكابتن cabin الكابينة بتاعته and they found some breakfast on the table. The breakfast was half eaten. والبريكفاست ده كان مأكول نصه. No sign of the captain. كانش فيه أي إشارة تدل على إن في كابتن على السفينة. No. هو بيسأله No sign of the captain. كانش فيه؟ قال له No. There was nobody on the ship. أصلا ما كانش فيه حد خالص. In the galley. الجالي اللي هو الكيتشن اللي بيبقى موجود في الايركرافت أو في الشيب. جالي الكيتشن اللي بيحضروا فيه الميلز الوجبات في الايركرافت أو في الشيب فاسمه جالي. That's where the meals are cooked. There were pots of half-cooked food hanging over a dead fire. ولقوا حلل كده أو أواني للطهي فيها فود وكان تحتيها dead fire يعني نار مطفية. لما دخلوا الكيتشن ده Do you know what happened؟ عرفت إيه اللي حصل؟ قالوا No, nobody knows. محدش عرف. The captain of the Degratia thought اعتقد that there had been a mutiny. اعتقد إن كان هناك mutiny يعني الستاف أو الكرو disobey ما طوعوش الاوردرز بتاعت الكابتن بتاعهم او الليدر بتاعهم. يبقى ميوتني يعني زي ما تقول اضراب. they disobeyed الكرو او الستاف disobey عكسها obey يعني didn't listen didn't follow الانستراكشنز او الاوردرز بتاعت الكابتن بتاعهم. فاعتقد كده That's when the sailors don't obey the order. هو بيشرحها ان السيلرز وقتها البحارة don't obey أو didn't obey للorders بتاعت الكابتن أو الليدر. Yes, but the lifeboat was still there. So how did they get off the ship? طيب اللايف بوت بتاعتهم اللايف بوت دي أو لايف جاكيتس دي أدوات بيستعملوها السيلرز أو الكرو لما يكون في something very dangerous حصل أو problem حصلت في الشيب. فبيستخدموا اللايف جاكيتس اللايف بوت اللي هي بيتقال عليها قوارب النجاة جواكت النجاة برضو الحاجات اللي بتستخدم لما يكون في حاجة very dangerous أو في problem في الشيب. فبيقول لك إن اللايف بوت ساعتها ما استعملتش. اوكي اللايف بوت كانت زي ما هي still there. So how did they get off the ship? Get off يعني ازاي هم left الشيب، ازاي هم تركوا الشيب وقتها لما كل حاجة زي ما هي. Did they jump overboard؟ هل هم نطوا من على السفينة؟ Did another ship take them؟ هل في حاجة تانية أخدتهم؟ اوكي if the crew did leave. طب إذا الكرو هم مشوا what happened to the captain؟ إيه اللي حصل للكابتن؟ Well, they found a knife. لقوا سكينة. It had some blood on it, so some people think that someone murdered the captain. لقوا دم على السكينة واعتقدوا إن الكابتن murdered يعني killed حد قتله. Okay, what do you think? I think we will never know. محدش هيعرف. So some mysteries are never solved. بعض الألغاز لا يمكن حلها. Thank you, Professor. I hope you will come on the program again and tell us about another unsolved mystery. يعني أنا بشكره في الآخر وأتمنى إنك تيجي لنا في برنامج تاني تكلمنا عن some mystery تانية ما اتحلتش. قال له thank you John I would like that. أود ذلك. فهو درس جميل جدا.
ظريف لايت كده، بيتكلم عن ميستري جميلة حصلت في القرن 19 زي ما قلنا. بحارة كانوا موجودين على ظهر سفينة وفجأة ما لقوش الستاف ولا لقوا الكرو ولا لقوا الكابتن ولا لقوا أي أثر ليهم. فده إلى وقتنا هذا يعتبر still mystery و something very strange we couldn't solve it. ما قدرناش نحله. Again I'm gonna read the lesson. اوكي واتمنى دلوقتي يكون مفهوم بشكل اوضح. اوكي The mystery of the Mary Celeste. John Brown has a program on the radio. He interviews people who have interesting things to talk about. This is his interview with Professor Dent. Professor Dent studies mysteries. He talked to John Brown about the mystery of the Mary Celeste. John بيتكلم بيقول Welcome Professor Dent. You are here today to talk about the mystery of the Mary Celeste. Yes, John. People have tried to guess what happened, but nobody had solved this mystery. It's very interesting. Let's begin with what the Mary Celeste was. The Mary Celeste was a ship. It had 2 masts and it sailed across the Atlantic Ocean in the 19th century. Century يعني قرن. On one voyage, اللي هي long journey by ship, something very strange happened. When was this? It was on the 5th of December 1872. A ship called the Gratia found the Mary Celeste in the middle of the ocean. What was so strange about that? Well, it was just floating. عكسها sink. There, the captain of the Gratia signaled, يعني sending a message to the Mary Celeste, but there was no reply. What did the captain do then? He rowed over the Mary Celeste with 3 sailors. They climbed aboard the ship, and that is when they discovered the mystery. What did they find? It was very quiet. They searched the ship, but there was nobody on board. The ship wasn't damaged, ولا كانت broken ولا حاجة, and there was plenty of food, more food and water. And what did they do next? حصل إيه بعد كده? This is where it gets even more mysterious. They went to the captain's cabin بتاعته اللي هي السمول روم بتاعت الكابتن اللي بيبقى فيها بيسوق الشاب, and they found some breakfast on the table. The breakfast was half eaten. No sign of the captain. ما كانش فيه أي أثر ليه. قال له no, there was nobody on the ship. In the galley اللي هو الكيتشن اللي موجود دايما في الشيب أو في الإيركرافت, that's where حتى هو قايلها هو where the meals are cooked. هنا الكوكد بتتعمل, الميلز بتنطبخ أو بتتحضر. There were pots أخدتوها اللي هي الأواني الطهي لما حصل لها condensations في الساينس فاكرين, of half cooked food hanging over a dead fire. Do you know what happened? No, nobody knows. The captain of the Gratia thought that there had been a mutiny. اللي هو لما الستاف أو السيلرز البحارة أو الكرو didn't listen to the orders بتاعت الكابتن أو الليدر. أهو بيشرحها. That's when the sailors don't obey, disobey يعني orders. Yes, but the lifeboat. Did he think the crew left the ship? اوكي, هل حد اعتقد ان الكرو اللي هو الستاف اللي هو السيلرز البحارة اللي موجودين معاه هل هم left the ship? Yes, but the lifeboat was still there. So how did they get off the ship? ازاي هم left the ship? Did they jump overboard? Did another ship take them? If the crew did leave, what happened to the captain? يعني كلها أسئلة مليانة غموض. Well, they found a knife. لقوا سكينة. It had some blood. كان عليها blood on it. Some people think that someone murdered the captain. Murdered يعني killed. What do you think? I think we will never know. Some mysteries are never solved. ما بتتحلش. Thank you, Professor. I hope you will come on the program again and tell us about another unsolved mystery. Thank you, John. I would like that. درس لذيذ وسهل جدا وكلماته حلوة. هكتبها لكم في الفيديو التاني على شكل ليست بالمعاني بتاعتها, وأتمنى أني أكون شرحته بشكل بسيط وسهل وحبيتوه. و thank you very much. I'll see you soon.